General nos a papia over di e temátika ku pa nos bo por bisa tin prioridat. Nos tin un lista ku nos a presentá riba diferente tópiko, sea ta sustainability, beach, turismo, security, kosnan asina pa por mitigá i pak nan aan den e siguiente gobernashon ta hopi importante. Tin espasio pa mas desaroyo di timeshare riba nos isla? Bo mi ta kere nos tur por konkluí ku nos ta eens ku no mester bin mas hotels, mas condominiums den amount tan grandi. Pa ku timeshare nos ta basta ok awor aki nan. Nos no tin ningun problema ku diversifikashon di e turismo i industria. Pero mi ta kere si awor aki nan mester pone un stop na mas uitbreiding di amount tan grandi. Nos ta mira tambe ku tin diferente sentimentonan di lokalnan, pa lokual ta industria di turismo, kon ATSA ta wak e desaroyo aki? Si, nos ta sigui hopi di serka, pa ku timeshare owners nan tambe, nan ta stima Aruba. Si bo por tin oportunidat un dia pa pasa bishitá nos i papia ku un par, bo lo ripará nan amor pa Aruba. Nan ta hopi mas diferente ku e transients nan. E idea ta pa nos por tur por konbibí i tin e turismo na Aruba ku nos ta deseá tambe di kalidat. Dus nos ta komprondé e concern di komunidat i nos a kaba di elaborá tambe riba dje den nos meeting ku mester bin mas strukturashon riba diferente tópiko, riba diferente área, i nos ta mas ku willing pa sinta i elaborá riba esakinan den kualke komishon. Kiko ta e deseo di kisas un futuro minister di turismo nobo di parti ATSA? Mi ta kere e ta riba diferente área. Un ku bo a menshoná kaba ta e parti di seguridat. Aruba ta score hopi alto, if not number 1 riba den Caribe pa ku ta un isla sigur. Nos a bin ta wak akontesimentonan i kosnan ta pasando último simannan ku muchanan menor di edat. Aki aya kriminalidat ta hisando na hotelnan mes, ta kos ku mester worden aangepakt zo snel mogelijk. Nan ta kos hopi serio. Riba área di sustainability tambe full support komo propiedatnan di timeshare, pero a la bes tambe komo e turismo ku ta biniendo Aruba. E ta nos isla, nos tin ku protegé, nos tin ku kuid'é i ja, asina manera bo a menshoná hopi otro áreanan tambe, mi ta suponé ku por tin mas elaborashon riba nan, pero e ta siguramente alineá. Ora papia di seguridat di turismo, e gobièrnu aktual, ku ta saliente, a hasi diferente invershon pa bin ku manera un sorto di tourism oriented police. Los esei ta un forsa di seguridat ku bo ta mira nan ta kana rònt den blou, esei no a yuda? Mi ta kere mester mas, mester, no ku e no a yuda, pero mester hasi mas kos pa por reenforsá e seguridat ku nos ta bin ta deseá, bo por bisa, na e momentonan aki, mirando e akontesimentonan di último simannan, sigur ku menor di edatnan ta ja, frekuentá hotelnan i purba di hòrta kosnan pa turista, kosnan asina, pero no lubidá, e ta un menasa tambe pa nos mes trahadónan. Dus einan nos tin preokupashon hopi serio. Mi no ta bisa ku no a yuda, pero mi ta kere nos por ekspandé riba esei sigur sigur.